Y bueno, mis amores, ahora sí entiendo ese dicho que dicen de barriguita llena, corazón contento. Uy, mi amor, es que miren, esta receta me quedó de rechupete. Comino, paprika. Revolvemos, mezclamos para que se unan los ingredientes. Vamos a colocar las verduras que le quieran colocar, ¿verdad que sí? Para que le den ese gustico riquísimo. Revolvemos 3 cucharaditas de pasta de tomate. Le vamos a agregar una cucharadita de agua donde vamos a cocinar la pasta. Yo siempre lo hago. Y por último le vamos a colocar unas tajaditas. Es que ese saborcito, ¿verdad? De dulce con salado queda espectacular. Lo recomiendo. Prepárenlo, mi amor.